Mwktwi klai tongmano nukha hwnkhlai, mwktwi huirogani wngthung. Machaya manwi wngwi tongmano nukha hwnkhlai, mairung tongwi toboi chara phaina wngthung. Nwng tini 70 bosor, 70 72 bosor nwng biyang thang. Pradyot Kishore Debbarman. Norok khe raja hinwi chwngno manai de hinwi raja kwrwi khe swngcharo. O raja rok, prithibi ha sakao kwmai painai, kwmai bo paikha. Tangwi bahai kwmakha, abo ma sanai. Rajtantro khatam, rajtantro kwrwikha, rajtantro kwmai thangma si bo siniya. Abo se ang bubagra, Reboti ano siniya khe dai, pa, nwng sabo khe ba. Bubagra no sabo sininai. Bubagra, bubagra. Abo nono sinima nangnai alda khe hai de. Ei bubagra! ADC amchai vote ma bachao, prarthi manu. Borda prarthi wng, Takarjala Jampuijala thangwi, proja no yakung ma khoro nomoskar hinwi sao tabok. Proja no yakung ma rwo tabok. Election bachakha hwnkhlai. Proja ni yakung raja phano tini vote bikha ma khlai. Chwng bono ma khlai. Ang vote bacha borok nok nok thangwi hat jur ma khaiwi. Bo bai jani takhuk bukhuk rok hinwi. E Maharaja tini haino hat jur ma khai tini Takarjala Jampuijala thangwi. Abo tamo Maharaj? Maharaj, ani Tipra jati dongso khlaimani abono obisap. Bo twrwk twrwk mawi tongo. Obisap bahai khe ma. Rajani party tongwi kaham khe khwnadi. Khunju kwkrwk khe khwnawi rajano sade. Obisap mamani, ani projarokno sasti rwmani. Kusung kusung raja ni projarokno, projano pro otyachar khlaio. Projano pro soson khlaio. Maharaj ni kok nirok takhuk bukhuk swngnani, agini bura buri swngnani, rajarok agi tamo khlai chini projano? Ani ha twrwk twrwk khlaiwi, ei rajani sasono tamo wng phaikha takhuk bukhuk rok? O ha raja si chwngno soson khlaiwi chwng tak buini se tola khlai takhuk bukhuk rok. Tamo khe Maharaj hinwi Tiprasani bwskango phaitewi okhorwi poro 5 tarikh o thangwi kabui phunuk ble mwktwi khlai khe lachiya. Tamo Maharaj? Oi takhuk bukhuk rok. Tabuk jara Maharaj ni loge thangnai rok. Nirok belai kheno lama bul, bul wngwi tongo. Bo MDC, member of district council ni raja wngnai, bwskango bo fail wngnai, aphuru khe Shillong khari thangnai, abo khe boni anaroso, okani anaros ni tung painai. Ses! O anaroso sa bukma sni kuge ba, anaroso bo ta bai tanai, sekta bai dira, abo somosya. Maharaj ni oro borok kwrwi chini ompi o. Masa musuk bo tong ta o, sodagar ni loge bo tongnai ta. Musuk sikon ni loge si tong kisa hwnba, sodagar ni loge kisa misa bo tongnai ta. Hake chini bwrwi rok salai bile kati thakur o. Pri, okri pro ta lago, borok bangma se hani o. Raja se painai hamle, se tongnai ta jelo. Borok le paini ba raja le, ani kila ni bo thango, tele mora ni bo phaio, mora ni chera ni bo phai jeba, 3000 bangnai bile, tini ni nukha. Ompini bagwi ni borok de ma phai, Amarpur de phai, Matelewar de phai. Raja jaya borok barmani. Abo hai advertise natok. Chwng nuk bwle watsa rok advertise khaimani, Abi Debbarma no wa amo rok watsa rok onek advertise khai phunuk bwle. Nuk bwle boroni natok khaima rok. Miya phuru khe raja ni phok chala. Aswk chole oi khe raja tiki nai twma. Thamchi kutung raja ang nukya ko. Raja ang khe raja ni tongmani tongni. Sigi tabono wansuk nai de. O raja, hamya de? Hingke tamo norok oro loge o, raja loge o thangwi tongkha hingke nai, ani IPFT neta rok kali kwchak inani taklai, lekha ni manya, nok mai suinai de. Khoroksa phano phiyok ya. Ompi Nogoro kono Michael, kono party, IPFT ni sara achaiya kho, oro pass khainani bagwi achaiya kho. Ompi Nogoro IPFT ni jomi dokhol khlaijak. Oro thangwi si do khondorani masa moso chini Reang takhuk thangwi miya phoro thangwi raja no raja se hamle soi tongmole. Oro chini sodagorini jontronani bo tongmole thangnai masa moso phori phunbu tongta boroni tongthung si bumung khai samano. Ta bwskangni budget ma sanai bwle ano. Ang nasing tongta. Budget ano control, ano si chabi. Ha? Chabi to ani yago sible. SC group no ronani budget ani yago. JCB ni yago. Power tiller ronani ani yago. Rega ronani ani yago. Bura pension ronani ani yago. Phaimanai. Awi baksa baksa thangwi ani budget nawi thangnai bamle rubber bagano manu, kol bo manu, nok bo manu sasi. Abo raja bo sima thangnai si so. Nwng ta raja che phokhe phainai le. Phainai le. Kwbangma rok khe rang Ompi Nogoro budget. Tabo tongo. Khwtwngni nirok tabo. Jara BPL bo nirok puto thumka joma dorokha subsidy office o. Joma dorokha.